Baby sorry baby, I tak sempat beli kek baby. Tak apa Sebab sayang. I nak celebrate birthday you bukannya 25 hari bulan. It's okay sayang. You ada dengan I dah cukup yang. I nak celebrate birthday you dekat tempat lain, tarikh lain. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to suami terbaik. Happy birthday to you. Happy birthday baby. Thank you sayang. I tak mampu nak cakap banyak-banyak. Cuma you tahu I sentiasa ada dengan you. Akan sentiasa ada dengan you. Tak akan tinggalkan you. Ada di saat you susah, di saat you senang. And kita akan bersama selama-lamanya. Thank you, Tanpa godaan orang ketiga.